على نبي سلفنا الصالح وعلى حضرة النبي وآل بيته الكرام ولجميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا ولجميع الأولياء والعلماء والصالحين على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah, selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena dengan izinnya, taufik serta hidayahnya kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di masjid yang mulia ini guna sama-sama kita mempunyai niat yang tulus dan ikhlas untuk menuntut ilmu agama karena Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah bersabda, ad-dunya mal'unatun. Jadi ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, dunia itu mal'unah, dilaknat. Mal'unun ma fiha, dilaknat apa diisi, apa yang ada di dunia tersebut. Illa zikrullah wa ma wala, melainkan yang mengulah laknat Allah taala itu ada jadi apa? Zikrullah, zikir kepada Allah, wa ma wala, dan apapun juga yang menyertai zikir tersebut. Alhamdulillah kita sudah melaksanakan zikir tersebut dengan apa? Dengan sama-sama salat berjamaah termasuk zikrullah. Apa itu zikrullah? Ma yusabu li fa'ilihi, ma yusabu li qa'ilihi. Arti zikrullah itu sesuatu yang diberi pahala ketika diucapkan, sesuatu yang diberi pahala ketika dikerjakan, itu ngarang zikrullah. Nah, sudah kita mengerjakan salat berjamaah, membaca wirid, berdoa segala macam. Kemudian lagi yang membuat laknat Allah taala itu kata jadi apa? Wa alimun, ada orang nang mengajar, wa muta'allimun, dan ada orang nang belajar. Nah, alhamdulillah termasuk kita, termasuk orang-orang nang katuju menuntut ilmu agama. Kenapa kita selalu bersyukur? Alhamdulillah. Kenapa disuruh bersyukur? Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa? Alhamdulillah itu termasuk amanun lin ni'mah min zawaliha. Alhamdulillah itu ketika diucapkan, ketika diresapkan di hati, itu menjadi pengaman bagi nikmat supaya jangan sampai hilang. Nah, jadi kita diberi nikmat, alhamdulillah, dapat hidayah beribadah, ucap alhamdulillah. Mudahan jangan sampai nikmat hidayah dari Allah tersebut hilang, jangan sampai asalnya ketujuh ibadah, anak mati ketujuh maksiat. Itu ngarang su'ul khatimah. Nah, kita harapkan tadi lah, kenapa kita selalu bersyukur alhamdulillah, supaya nikmat yang diberikan Allah Ta'ala terus bertambah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Amun ikam bersyukur ujar Allah taala maka nikmat akan ditambah. Tapi ketika kita ingkar dengan nikmat Allah, maka sungguh azabku teramat pedih. Alhamdulillah, ini kali yang sekian kalinya ulun kesini pulang ya. Karena Guru Arsa sering berhalangan hadir, ada kegiatan. Nah, jadi setiap kali ulun kesini pasti ada perubahan. Nah, ada perubahan terus. Kalau ini masjidnya beganal pulang, nah, berluas. Mudahan jamaahnya banyak. Jangan masjid gate-nya berluas ya. Nah, jadi
dan supaya kita sama-sama sholat berjamaah maghrib isya. Alhamdulillah kita kawama karena ujar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini pas bulan Maulid inilah hidup berapa sudah? 3 lah, 3 apa 2 lah? 3, barang aja 2,5 lah. Hari Arba tadi aku Musamir lah, tepatnya 29 Sofar, Kamisnya 30 Sofar. Nah, berarti inya bulan Arab itu enggak 30 aja lah. Nah, kada mungkin 31. Nah, jadi Sabtu, Jumat, malam Jumat hidup 1, malam Sabtu hidup 2, malam Ahad hidup 3. Nah, nya malam dihitung lain kayak apa tahun nasional jam 12 malam lah perpindahan tahun. Adapun tahun Arab itu pas apa matahari terbenam itu pas adzan maghrib. Nah tadi ini hidup 6 ke 3 hari bulan Rabiul Awal. Ini bulan yang sangat mulia. Kenapa? Karena bulan inilah lahir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tepatnya di tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi insya Allah majelis ta'lim di bulan Rabiul Awal ini banyak lah. Kadang-kadang disukan tengah hari, sore, malam. Nah insya Allah pian dapat aja siraman rohani. Nah mengingatkan kita kembali kepada pacang tujuan kita. Nah kita beratan nih pacang mati seberataan. Kada pang manusia yang hidup salawasan. Nah, mulai halus, beganal betuha. Nah, ini kada kerasaan sudah kayak ulun yang 40 lebih sudah umur. Nah, perasa benernya anu. Nah, padahal sudah maka ini sudah 40 tahun ini sudah macam-macam penyakit sudah mulai. Iyalah. Nah, lain kayak bahari. Nah, 40 tahun kata sudah macam-macam penyakit. Karena itulah sudah ad-dunya jabbak. Faman tajajak faqad tajarat. Faman tajarat faqad tadangkak. Faman tadangkak falaysa lahu illa bangkak. Itulah yang hadis lah. Ad-dunya jabbak, ujar orang bahari juga kisah-kisahan aja. Ad-dunya jabbak, dunia itu laksana aja jabak. Tahu kalau jabak lah, jabak burung, jabak napa. Faman tajajak, maka barang siapa yang tajajak lawan jabak tadi, faqad tajarat, pasti tajarat. Faman tajarat, amun tajarat lawan jabak tadi, faqad tadangkak, pasti tadangkak orangnya. Faman tadangkak, siapa yang tadangkak, alaysa lahu illa bangkak, pasti bangkak. Itulah perumpamaan dunia. Nah, wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Allah Ta'ala menyebutkan dalam Al-Quran, dan tiadalah kehidupan dunia itu melainkan laksana permainan dan tempat orang berpesta poya. Nah, dunia hanya persinggahan. Nah, jadi dunia itu laksana permainan. Wah, ini kita merasakan surang. Nah, permainan itu ada dalam dunia, itu ada dalam genggaman kita. Nah, jadi dalam genggaman kita dalam HP ini lengkap, laibunnya ada, lahwunnya ada. Di sini lengkap sudah. Laibunnya apa? Permainan. Main apa? Main game. Ada Mobile Legend, ada Free Fire. Nah, itu game. Permainan kekanakan biasanya. Lahwunnya apa? Permainan orang dewasa. Ada Facebook, ada Twitter, ada Instagram, ada YouTube, macam-macam. Nah, itu ad-dunya la'ibun wa lahwun. Jadi kenapa Allah Ta'ala menciptakan kita ini? Wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi. Barang siapa yang dipanjangkan umur, nunakishu fil khalqi, kami kurangi ya. Umur berpanjang dikurangi kemampuan. Makanya batasnya enggak sampai 40 atau 41, 42 atau menurun berdasarkan kemampuan sudah. Mata mulai kaur, ulun ini kada kawa kada buat mata. Wah, munnya kada bawa kacamata kada melihat lagi lawan pian. Mata mulai kaur. Makanan kada kawa lagi nang pina karas-karas. Ya kada. Jadi makan pucuk-pucukan aja, pucuk masigit makan. Makanan bubur, ya Allah. Kada kayak bahari lagi gar berjalan tamara tahun. Tundur kan apa? Karena
Jadi wa man nu'ammirun naqisu fil khalqi, Allah taala itu menciptakan manusia ini semakin bertuha, makin berkuat, makin lagi halus sampai kepada masa anak-anak, masa remaja. Nah, itu makin berkuat terus tuh. Nah, sudah sampai 40 tahun ke atas, nah makin beuyuh, tabulik kayak anak-anakan pulang. Lah, gigi mulai paculan sudah. Kan kada hitungan lagi sudah lah. Bajalan sudah ada tapi kawal lagi pada diganting oleh anak-anak misalnya. Nah, nunakisu fil khalqi, apa hikmahnya Allah taala mengurangi kenikmatan kita semakin bertuah supaya kita semakin sadar diri. Jangan lagi nang kaya waktu anu. Nah, sadar diri kita kada kawal lagi merasa jaga kada kawal lagi. Kenapa? Karena awak beuyuh. Kada kawal lagi merasa harap, merasa mampu, kada kawal lagi dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala sudah. Kenikmatan kita hidup di dunia. Dan supaya kita makin ingat, makin sadar diri bahwasanya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita ada daya, kita ada upaya melainkan karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah, selalu kita ucapkan alhamdulillah, ungkapan syukur kita kepada Allah yang sampai saat ini Allah taala tetap memberikan kita nikmat yang sangat ganas, nikmat yang sangat besar, yaitu nikmat apa? Nikmat iman dan Islam. Itu yang kita syukuri benar. Sehebat apapun kita, sesugih apapun kita, semulia apapun kita, mau mati tanpa iman, karena mati tetap dipatak dalam kubur tanpa iman, pulang disiksa. Alhamdulillah pula kenapa? Karena musibah terbesar kita sudah terhindar. Bala yang paling ganas sudah lapas dari kita. Apa bala musibah yang paling ganas bagi umat Islam? Adalah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu musibah terganas. Musibah yang lain itu halus seberataan. Ketika Rasulullah sudah wafat berabad-abad silam, berarti kita kan merasakan musibah yang ganas. Musibah yang halus saja. Cuma kadang-kadang kita yang terlalu mengganal-ganalkan musibah, padahal musibah itu halus. Kenapa kita merasa paling sakit di dunia? Karena melihat orang nyaman. Amun kita tuh melihat orang nang sakit pada kita, syukur no. Orang bersepeda mitihin nang kendaraan, bisi kendaraan mitihin nang mobil, bisi mobil mitihin nang pesawat, yang sakit hati terus. Orang namanya nyewa mitihi orang nang bisi rumah, mitihi orang nang bisi hotel. Nah, jadi kada mau syukur. Jadi kita tuh apapun juga kita berusaha mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Amun kita bisi mobil, alhamdulillah, daripada orang nang bisi kendaraan. Amun kita bisi kendaraan, alhamdulillah, daripada orang nang bisi sepeda aja. Amun kita bisi sepeda aja, alhamdulillah, daripada orang nang kesana kamari berjalan batis saja. Kita bang misalnya kada bisi napa-napa berjalan batis saja kesana kamari, alhamdulillah masih kawa berjalan, daripada orang nang lumpuh. Seandainya juga naudzubillah, seandainya kita lumpuh, alhamdulillah masih hidup, daripada orang yang sedang kubur ada lagi bangun. Alhamdulillah. Jadi apapun dia punya kita mau mensyukurinya, pikiran kita jangan mengatakan yang nyaman, mau bersyukur. Mau mengatakan sakit dalam kenikmatan, laksana apa dia istilahnya? Laksana terpenjara dalam sangkar emas. Padahal nyaman di sangkar emas ya Allah, tapi nya merasa terpenjara. Nah, jadi kita harus banyak-banyak bersyukur. Kenapa? Karena ujar Allah Ta'ala, wa qalilun min ibadiyasy syakur, sangat sedikit hamba-hambaku yang pandai bersyukur. Di antaranya syukurnya lidah, mengucap alhamdulillah. Syukurnya hati itu merasa gembira, merasa senang, merasa lapang. Nah, itu syukurnya hati. Amunnya hati itu dibawa galau lah, berarti kada syukur.
Misalnya anak kita kepada jadi apa-apa, nah, syukuri alhamdulillah masih bisi anak. Berapa banyak orang yang mandul lagi bini kada bisi anak. Jadi apapun juga kita syukurnya hati apa? Dengan hati itu senang, tenang, lapang. Itu syukurnya hati. Syukurnya badan Pak dibawa beribadah, hadir ke masjid, sholat berjamaah, menghadiri majelis taklim, mensyukuri kesehatan. Apa dah kita nih umur di dunia paling panjang 60 tahun begini. Nah, namun sampai 100 rumah gimana mencari ya Allah. Jadi lagi di keraton tuh urus kumpul tuh pernah dihilangi orang. Umur sidin 115, mata masih hawas, berjalan masih gagah. Berapa umurnya? 115. Belang wadah urus kumpul pemalam waktu sidin di keraton. Jadi betakon guru nih, apa di sidin rahasianya ikam nih? Jadi umur landang, umur panjang 115 umur, tapi masih telinga masih apa mendengar aja, ada tetulian, mata masih hawas saja bagi janak, dan berjalan pun masih gagah. Jadi ujar kamu guru kumpul tadi, nang Tuhan tadi, saya mengisahkan, aku dipasani oleh guruku, jangan sakit hati, itu resepnya. Jangan sakit hati. Jadi ujar guru kok nyambat, pian ini kan panjang umur pasti kita tamu ini. Kita nak anu minta tamu kadang-kadang. Lah, cinta ditolak misalnya. Lah, berdatang dilarang orang jujurannya. Jurang kami kan anak pengantinan. Kami anak kami ini lulusan kuliah dulu, begawi dulu jadi pegawai negeri, hanya kami kawinakan. Pak saya mundur. Imbas orang mundur seminggu yang lain berdatang diterima orang. Sakitnya tuh di mana? Nah, di sini sakitnya. Belum lagi kena sudah kawin. Ya Allah, sudah kawin, beranak macam-macam tuh kejadian orang tua nih. Kadang-kadang anak ngalih ditagur, bini kada pasian kadang-kadang. Iyalah. Nah, jadi ini panjang umur aja guru, macam-macam nih dalam sudah mulai anum sampai dewasa sampai tua banyak ada yang meninggal galaan. Anak nang disayangi meninggal, bini nang tercinta wafat misalnya sudah. Kayak apa caranya sempian kada sakit hati. Jadi ujar sidin menyahuti, karena apa jadi aku pada sakit hati? Karena aku kada merasa memiliki. Contohnya apa di sidin? Biniku mati, siapa nang kematian? Lain aku yang kematian sih. Aku ada kematian bini, siapa nang mati di guru? Nang mati itu anak mintuha, jadi mintuha anak kematian. Nah, iyalah. Jadi padahal bini kita nang mati, kenapa kada sakit hati? Karena nang mati itu anak mintuha, berarti mintuha nang kematian. Anak kita bang meninggal, kenapa kada sakit hati? Padahal saya mau dua anak, kenapa kada sakit hati? Itu anak biniku aja sih dia. Nah, bini kalau nak mengandung, masyarakat laki ini apa dah nyator waraya. Jadi kadang mau sakit hati, hilang apapun juga hilang di tangan kada ampun kita. Jadi ngaran guru ini ketujuh juga bagaian. Limbah itu turun hendak ke masjid, mulai kelihatan hendak ke masjid, disimpan di guru sekumpul sandal sidin. Sandal sidin disimpan nih oleh guru sekumpul sikit pakan sidin. Bayar keluar mana sandal pun sidin. Kenapa jadi mencari itu guru? Mbak anak orang masih gitu ada sandal, maka jepian pun kada bisa memiliki. Berarti lain sandal karena hilang. Karena juga saling lah. Yang itu tadi apa? Di antara resepnya apa tadi? Nah, ya kalau jangan sakit hati. Caranya jangan sakit hati Pak. Jangan merasa memiliki. Nah, itu ngalih itu ya kalau. Nah, apalagi ya kita banyak bisi macam-macam, ada bisi rumah, ada bisi kendaraan. Nah, sifat rasa memiliki. Jadi ketika hilang, ampun Allah. Karena dunia ini hanya titipan. Biasanya kita tuh nyaman menyambat, tapi ngalih ma'amalakan.
musibah itu nyaman, sabar itu nyaman dikisahkan, sabar dari musibah, sabar dari bala, tapi menjalankannya ngalih. Ulun mengisahkan ya membantu saya, belum tentu kalau sabar. As-sabru 'inda sadamatil ula ujar Rasulullah. Sabar itu ketika pas karena musibahnya. Kalau kada sabar, pas ulun bulik nih, misalnya sandal hilang, makanya nungkar. Ya kalau kada sabar, jangan disini makan sandal ulun lah di luar. Apa yang kita miliki, apalagi yang dimiliki satu-satunya angin itu aja. As-sabru 'inda sadamatil ula. Jadi kita kisahkan tadi kayak apa seorang wali-wali Allah Ta'ala tadi apa sifat sabarnya menghadapi sampai umur 115 tahun tadi ya. Kalau tuha ada penggaringan, nah itu berarti itu seandainya kita di tuha penggaringan, oh berarti ada masalah dengan hati kita. Kenapa hati kita masih cinta lawan dunia sehingga sakit hati ketika mengalami bala musibah. Perguruannya bang, perguruan kamu guru sekolahnya berapa umurnya? Perguruannya 100 selawi, sama aja orangnya. Jadi nang guru 100 selawi, nang murid 115. Jadi ilmu orang bahari itu ya bapak. Kayak apa caranya? Kita ini mudahannya juga panjang umur, manfaat lah. Namanya panjang umur banyak nang ada manfaat lebih baik. Allahumma ahyini ya Rasulullah, ya Allah hidupkanlah aku ketika hidup itu ada manfaatnya. Ketika hidup itu menjadi kebaikan bagi diriku. Wa tawaffani ujar Rasulullah, dan matikanlah aku, wafatkanlah aku ketika kematian itu adalah lebih baik bagi menurut Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nih sebagai orang muslim, orang yang beriman, orang yang mukmin, hidup dan mati itu bukan sesuatu yang menakutkan bagi kita. Contohnya namanya di sini nih. Kada lagi nang takutan mah, apalagi gara-gara corona aja. Makinnya kada takutan. Kada lagi nang takutan, jangan sampai takutan mati kita, karena mati itu pasti. Jadi jangan sampai takutan lawan sesuatu nang pasti. Biar nang kayak apanya ngaran mati ini kada kawan dihindari. Wa in kuntum fi burujim musayyadah. Saya kan bersilip di mana aja kada kawan menghindari ngaran kematian itu pasti, tinggal menunggu waktunya. Apa yang kita siapkan kesan kematian, kada perlu bersiap apa-apa lah, karena mati ini bukan sesuatu keberangkatan. Lain kita hendak tulak haji, apa yang disiapkan paspor, bisa sangu segala macam. Ada mati ini kita kembali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya saja kepada Allah kita kembali. Jadi mati ini kada perlu bersambut, karena orang buli cuma yang diperlukan hanya pasrah. Pasrah ini kata lain dari tawakal, serahkan aja lagi. Dan kata lain daripada ikhlas, kita pasrahkan apakah aturan Allah Ta'ala kepada kita pasrahkan aja sudah. Karena apa yang kita gawi belum tentu diterima. Dan kalau pang dikira bahwa sudah kita tadi gak amal ibadah banyak selamat, ada pasti. Atau dulu namanya muflis ujar Rasulullah, kan tahulah sahabat siapa orang-orang yang rugi. Ada tahu ujar sahabat, Allah wa Rasuluhu a'lam. Jadi ada sahabat yang menjawab, orang rugi itu orang yang berdagang bangkrut itu rugi. Kada ujar Nabi, yang rugi itu adalah orang yang mati dengan banyak membawa amal ibadah, sholatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, sedekahnya, banyak mati membawa amal ibadah. Tapi ketika di hari perhitungan, di yaumil hisab, ada yang datang sayyikum si A datang mengambil, inya bahari menzolimi lawan aku hendak mengambil pahala sholatnya dijulung. Sekong pulang si B yang datang pulang, ya Allah ulun ambil pahala puasanya. Kenapa? Karena inya bahari rajak menyambati ulun waktu hidup di dunia. Ada lagi yang datang si C yang datang pulang, ulun nak mengambil pahala hajinya. Kenapa? Karena baharinya waktu di dunia culas lawan ulun, ketika jadi pemimpin misalnya korupsi harta rakyat, diambil orang pahala hajinya habis.
karena menyambati orang, karena menzalimi orang, akhirnya pahala yang banyak habis. Jadi nang selamat apa? Nang selamat tu orang nang kada al muslimu, orang Islam nang selamat man salimal muslimu min lisanihi wa yadihi. Jadi ngaran orang Islam nang bujur selamat sampai ke mati itu apa? Orang nang lidahnya kada mau menyakiti hati orang dan tangannya kada mau mengganggu lawan orang lain. Jadi kita hendak menjadi muslim nang selamat, lidah cukup aja lidah jangan menyambati orang, tangan jangan menyakiti orang lain. Itu ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi yang perlu benar kita jaga kesalahan lawan makhluk jangan digawi. Menurut Allah Taala maha pengampun lawan makhluk, kita minta maaf tuh 1000 kali minta maaf bisa dimaafkannya. Pada salahnya sutil benar. Kita kada sengaja bepandir ternyata singgung sampai 10 tahun kada dimaafkannya. Tapi mun Allah Taala beri-beri keburukan kita, sekali kita baca istighfar langsung seandainya ujar Allah Taala dosa-dosa kamu misal zabadil bahar, sebanyak buih di lautan, tetap Allah Taala maha pengampun. Nah jadi hati-hati benerlah menjelang kewafatan itu apa? Kita nang tuha ini sudah nang anum sama nang ngaran mati ini kada berhitung umur. Nang dijaga kawanan jangan sampai lidah jangan sampai setajam silet. Nah, jangan sampai digunakan untuk menyindir, menyinggung. Nah, jadi ulun gini di sini ini. Seandainya kata-kata ulun ini nang paling ngajak berpandir kan nang di muka lah. Seandainya ulun ada kata-kata ulun nang kurang pantas, nang menyinggung hati pian, menyakiti perasaan pian, ulun minta halal, minta ampun, minta maaf lawan ridha lawan pian sabarataan. Kalau kita kada tahu bang, kalau itu sambat kurang misalnya tersinggung perasaan orang lain, nah ulun minta ampun, minta maaf lawan pian sabarataan. Nah, jadi itu yang itu nang kita apa? Nah, jadi menghadapi kematian itu jangan sampai mempunyai kesalahan lawan makhluk. Ulun itu mulai lagi harus mengajikan orang di kubur. Lah jadi ulun tahu nang kayak apa nang mati. Orang guru mengaji mati bisa ulun kamui. Guru mengaji mati. Padahal bagus sidin tuh secara agama bagus. Anak selampungan murid sidin aja. Pas mati mengukur sudah ukurakan jalan ulun masuk ke dalam mengukur ulun nama mandi dikiamakan gini nah ngalihnya ngalihnya dibuka tangan sidin anak mandi anak memujurakan kada awal padahal secara zahir sidin baik orangnya tapi ketika wafat ini tadi jadi bekiau keluarga kalau naik kempan kan tolong guru masuk bang ke dalam apa tadi karas bener orangnya kadang mau dibujurakan tangan sidin bacakan bang ulun masuk ulun tapi bisa juga bacaan kayak itu tuh ulun bisiki di telinga bisiki tapi nyaring bang bisiki pian mun sudah hidup dan mengalihi orang mati jangan mengalihi mun ada masih awas pian tangan pian mau belama pian ada kali ngalih ada mandi dulu mati itu mau belama terus dibacakan bihmat lah belamah tangan sidin nah hanya dimandiin gitu sekali dah kejadian itu pulang diukur pulang sudah tumpang dimandi diukur pulang mau ukur tabala diukur belabi sekilan kenapa? Karena biasanya batis dirabahkan kalau aja belabi sekilan belabi sekilan nah, sekalinya ukur yaitu sasak basah pulang diasai pulang nah 2 kali sudah joni oh berarti jurang dipanjangi sedikit sekilan hanya kawa nah jadi basah pun mula tabala basah kubur bang dipadahkan 2 kilan sekali melebihi nah jadi di kuburan diasai pulang diganali pulang basah jadi akhirnya diganali kedua tabala diganali kedua kawa nah diantar ke kuburan dia dipasang ada muat pulang sekilan pulang paksa dipindahkan dulu ke pinggir tabelanya tabuk pulang bahasa menghadang pulang nabuk mengganali kubur udah diganali dibetali keluarin lah
menurunkan kabala betali turunkan betali kada mau turun ajang tikin kada mau turun ya apa kada mau gugur kabalanya kada mau ke tanah sekali ada penjajak kan ada melihat ada penjajak kada melihat di belakang jadi berbicara dengan keluarga sini kan ayo lapas menjajak siapa lapas menjajak angkat betis berataan bapak terjajak ngaran menjajak ngaran menggasut kalau tadi begasut malapas tak hantak mendabuk kabala tergugur kan mendagung gugur kan ke bawah sampai tertangis dengan keluarga melihat padahal orangnya secara zahir bagus guru agama, guru mengaji sampai anak sekampungan murid Sidin Habratan mulai nengkai sampai nang cucu kenapa salahnya ketujuh mengangkat tanah orang lagi hidup makanya tanahnya gini bahalus jadi apa tadi bukan sifat zahir ibadah kita yang perlu disiapkan gak ada kejahatan kita jangan sampai zolim lawan manusia ulun kisahkan ini kisah nyata saninya yang bertakun pengarannya siapa nggak ada kisahkan nah kalau ulun juga jadi jangan itu tadi sebagai pelajaran bagi kita seberataan jangan sampai berbuat salah lawan makhluk karena makhluk ini kebaikan kita gini bisa disalahkannya apalagi kita salah namun Allah Ta'ala itu maha pengampun jadi ingat jadi kada sampai di situ aja lah kada sampai di situ ini bang kayak apa nih seandainya kita terlanjur sudah berbuat salah pasti kita kalau lagi kehanakan lagi anum lagi sampai Tuhan pasti kita pernah berbuat salah lawan makhluk makanya tuh banyak-banyak bersedekah amal gasan orang yang kita zolimi termasuk doa arwah lah seandainya pun gak bisa bahasa Arabnya biar sembahyang nih kalau ya Allah sampaikanlah pahala ulun sembahyang berjamaah maghrib tadi pahala ulun untuk ilmu hadis sampaikanlah pahalanya kepada orang-orang yang pernah ulun zalimi sampaikanlah pahalanya kepada orang-orang yang pernah ulun sakiti itu cara kita membalas kesalahan kita lawan makhluk jadi jangan masalah jadi kita sampaikan nih kayak apa caranya solusinya jadi pian kena nimbah sembahyang Isya tuntung wirid segala macam mbah sembahyang ba'diyah berdoa pian kepada Allah ya Allah sampaikanlah pahala ibadah ulun hari ini gasan orang-orang yang pernah ulun zalimi gasan orang-orang yang pernah ulun sakiti sampaikanlah pahalanya jadi kena ini datang ke akhirat menagih ya Allah ulun hamil nak mengambil pahala sholatnya sudah dijuluminya waktu hidup ada lagi yang ada sudah kita beri waktu hidup jadi rancakilah kita sembahyang waktu itu kita mau berjamaah 5 kali sehari kita berdoa gitu supaya apa supaya jangan ada lagi kita berhalangan hidup lawan makhluk ini supaya nyaman kita di surga kada perlu dihisap lagi namanya hisap itu orang hidup ini namanya hisapnya menjadi kalangannya kita Allah Ta'ala itu maha pengampun itu jadi dulu mudah-mudahan ada manfaatnya mudah-mudahan ada barokahnya mudah-mudahan kita kawat mengamalkannya ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim